Na ni, da chi'n nghlywed i rwan? Gobeithio. Wel, ymraen ti heno ydy croesawu dynes tu hwnt o brysur. Mae rai mi gyfadde, o'n i erioed wedi clywed am y cwmni mae hi berchen, Meinir, ac o'n i, ddim yn siŵr iawn os y Meinir Hathren oedd ei chyfenw hi. O'n i'n ama nad oedd hi ddim yn Meinir Hathren hyphen Brownies. Ac erbyn hyn, dwi'n gwybod bod ganddi i chwmni Brownies i hun, a bod hi'n ddynas anhygoel o brysur, a na Meinir Evans ydy henw hi. Mae Meinir yn wraig fferm yn athrawes ran amser, yn fam i 3 o blant, ac yn byw mewn ffermdy yn Cwman, nid nepell o Lambed Pont Steffan i rhai yna chi sydd ddim yn siŵr lle mae Cwman. Ac o'n i methu dal chwaith be oedd ystyr yr enw Hathren. Felly dyma fi'n edrych ar ei gwefan hi, sydd yn wych o wefan, mae rhai mi ddeud, difyr tu hwnt, heb sôn am, wel, geith hi ddeud mwy am be mae hi yn ei werthu felly ar y wefan yn nes ymlaen dwi'n siŵr. Ond Hathren ydy'r nant fechan sydd yn mynd heibio Cwman cyn ymuno fo Afon Teifi, dwi'n meddwl, yn nes ymlaen. O'n i'n hoffi ar y wefan darllen nad oes gen i hi ddim gwaed o gwbl. Be sgen i hi ydy bwyd yn ei gwaed yn hytrach na yr llifeiriant coch felly. Mae bwyd yn bwysig iddi hi ac i'w theulu ers cenedlaethau bellach. Mae hi yn olrain y diddordeb yn ôl i'w hen nain, ac mi roedd i mhamu yn berchen tu bwytan Llanbedr Pont Steffan y pantri, ac mae'n defnyddio resetia heddiw ar gyfer ei chwmni sydd wedi bod yn resetia teuluol ers blynyddoedd, a fyddwch chi ddim yn synio glywed bod hi'n arbenigo mewn brownies, y teisena bach brown blasus na, sydd yn y marn ni ar ei gorau pan maen nhw efo mafon a hufen iâ da fanila. Dwi'n gwybod bod ni'n mynd i ganoson tu hwnt o ddifyr, a dwi'n siŵr y byddan ni'n glyfeirio wrth wrando ar Meinir yn cael ei holi gen Hazel am yr hyn mae hi'n neud efo'i chwmni Hathren Brownies. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno hefo ni, Meinir. Braf eich cael chi yma ar Zoom, a dwi'n eich trosglwyddo chi rwan i ddwylo medrus a gofalus Hazel, ac yn edrych ymlaen yn arw i glywed yr hyn sydd ganddoch chi ddeud am eich cwmni Hathren Brownies. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. Diolch Bethan. Dwi'n meddwl bod Hazel yn cael chydig o broblem. Fi ma, ond fi ffili cael y... Ie, dwi'n meddwl bod hi'n cael chydig o broblemau. Goffes i newid cyfrifiadur, oedd y batri'n mynd lawr o'r un, a wrth lwc mae'r ddoi yn agos i gilydd, so felly ymddiheurio. Diolch yn fawr iawn i chi, Bethan, am gyflwyno Meinir, a diolch i tithau Meinir am gytuno i ddod ato ni heno i greu noson mor arbennig. Ond cyn bod ni'n dechrau ar y sgwrs, dis i o hyd i darn bach ar YouTube pan oedd pnawn da wedi dod i gyfweld y ti, a dwi'n meddwl falle yn ystod y cyfnod clodd yn ni wedi digwydd neu o gwmpas yr adeg o ti'n agor dechrau'r cwmni. Felly ni eisiau dechrau gyda hynny heno, fel bod rhai sydd ddim yn adnabod ni gymaint â fi yn dod i wybod rhywbeth bach mwy amdana ti. Felly os bydd yn harad yn barod, gewn ni ddangos y clip yma, a wedyn newn ni fwrw ymlaen gyda mwy o sgwrs. Mae paratoi a gweini bwyd o'r safon ucha wedi bod yn rhan o deulu Meinir Evans ers cenedlaethau. Sim ryfedd felly bod hi'n dilyn yn ôl traed eich undeidiau. Ni'n deulu amaethyddol a wrth gwrs mae'n bwysig i gadw ac i gynnal a porthu'r ffermwyr mas yn y ca, felly oedi mae cenedlaethau ond o'n i wedi bod yn neud hynny. Mam a Gi wedi sefydlu gwely a brecwas blynyddoedd yn ôl ar y fferm i gael ychydig bach o arian ychwanegol. A wedyn athyn ni mlaen a mam a modryb i agor y pantri yn Llambed dros 20 mlynedd yn ôl. Felly porthu a bwydo pawb yn y gwad ydy. Felly rhyw fis yn ôl, nathach chi benderfynu lansio Hathren Brownies. Pam nathach chi benderfynu fynd amdani?
Wel, i wedi gweud, mae rhywbeth sydd wedi bod ar y gweill ers blynydde, ond wrth gwrs yn ystod y cyfnod clo, gan mai athrawes gyflenwi ydw i, oedd dim llawer o waith i gael yn yr ysgolion. Felly, oedd yn rhywbeth i gadw fi mas o drafferth a mas o drwbl, a mae rhai gweud, cyn cael y plant, o'n i'n eitha anobeithiol yn coginio i wedi gwir, achos oedd mam a gi wrth gwrs yn arbenigwyr, o'n i'n gadael nhw wrthi ennill cystadleuaeth ffermwyr ifanc blynydde nôl lawr yn Stoneleigh yn genedlaethol, a wedyn mynd o fyny wedi gwir, a mynd â nhw i'r stafelloedd athrawon sy'n cael ei derbyn fel arfer yn eitha da. A'r plant yn yr ysgol pan dwi'n gorffen ar ddiwedd tymor neu rhywbeth yn begian a gan nhw chydig bach o Brownies. Felly mynd o fyny. Mae'r enw Hathren yn agos iawn at eich calon chi yn dywe? Ydy, mae'r Hathren yn deillio o'r nant Hathren sydd yn tarddu o ben y mynydd gyda ni lan ar ben mynydd Felindre. Ni'n gallu gweld y tarddiad o fan hyn. A lawr mae'n rhedeg mewn i'r afon Teifi sy'n agos iawn hefyd yng nghalon ni. A'n wncwl, yn hen wncwl de, John Felindre, oedd pawb yn ei nabod de, John Hathren Jones oedd e. A yn nyth erbyn hyn, Marged Hathren yw hi hefyd, felly mae fe'n enw teuluol erbyn hyn hefyd. Ond dyw'r brownies ma ddim yn unrhyw fath o brownies, ydyn nhw? Mae yna gyfrinach bach yn os e? O swir, mae yna gyfrinach. Mae'r rysait yn ddigon syml, siŵr o fod rhywbeth gallwch chi gael ar y we, ond wrth gwrs mae yna elfen gyfrinachol, gallai byth y datgelu yn gyhoeddus fan hyn, ond ychydig bach o hyd a lledrith felly yr Hathren felly yng nghanol y rysait. Mae yna amrywiaeth o flasau ar gael. Mafon, Oreo a bisgoff i enwi ambell un. Ond tybed beth yw barn y genhedlaeth hŷn, a to nesa'r teulu. Ni cael digon o gyfle i flasu nhw, mae'n dod lawr yn plat bob yn elfen nhw'n efo llaeth a wahanol blasau. Fi'n credu mae'r un cyntaf fel yw'r un cneisa a'r chocolate i gyd fi'n credu. Hwnnw fi'n licio o gorau. Gyda'r gorau fi'n credu fi testo ar y hael fi wedi. Amser mae mam yn coginio brownies yn y tŷ, rydw hi arogli nhw lan star, maen nhw'n mynd dros y tŷ i gyd. Ni'n lwcus iawn i cael anti fy Meinir sy'n cwca brownies fein. Weithiau rydyn cael brownies i brecwast. Fe'n rhoi unrhyw excuse i ddod lan i ato Meinir, achos mae'r wastad rhywbeth fein yma. Fi ddim sef fi'n gwca agor lle, sa'n gwybod. Riteiro lle, fi sef fi'n neud lle. Felly, ffordd o fyw yn dweud, lyn mae'n fod fi'n credu yn dweud. Ni riod wedi bod yn y bwyd, so dweud yn gwaniaeth, mae hi'n mynd i gael ymlaen gobeithio nawr. Pan dwi yn coginio a dechrau meddwl am eu paco nhw a'i dosbarthu nhw, fi yn meddwl am ble mae'r hyn yn mynd i gyrraedd pen y daith a meddwl siwt mae'r bobl yn mynd i ymateb iddyn nhw. Gobeithio bod e'n ffafriol wrth gwrs. Breuddwydion mawr i wedi gwir am ddosbarthu brownies i bob rhan o'r wlad. O'n i'n cymryd drosto bod pawb yn cysylltu brownies gyda yr enw Hathren. Dyna'r breuddwyd. Wel, allai ddim a gadael fan hyn heb blasu'r hyd a'r lledrith ma. Beth sydd â chi fan hyn? Y brownies gwreiddiol yw'r rheina sydd wedi bod yn cael ei wneud ers blynydde mawr erbyn hyn, a hwn yn ffefryn ni, yn enwedig pan nhw'n newydd o mas o'r ffwrn ac yn dal yn gynnes. Reit, dwi'n fynd amdani. Hyfryd. Wel, oedd hwnna'n fendigedig. Diolch Meinir a diolch am eich amser. A pob lwc. Croeso, diolch yn fawr i chi. Diolch. Gwych, Meinir. A ti wedi wneud i fi gyfadde fan hyn yn gyhoeddus o flaen pob un bod fi yn chocolaholic. A pan welais i ti yn arllwys y siocled wedi torri mewn i'r tin, bydden ni wrth y modd sy'n pecyn ymlaen i fan hyn, dylen ni wedi trefnu fe ymlaen llaw yn dylen ni. Ond ta waith, ewn ni nôl, fi'n gwybod nes ti ddechrau'r busnes yn ystod y cyfnod clo, ac wrth gwrs, dyn ni atgofio'n cymysg iawn o ran yr cyfnod unig mae i lawer ohono ni. Ond ti'n meddwl bod e yn dy achos ti wedi dy helpu ti, wedi rhoi gwthiad i ti, dysbardinio di i wneud rhywbeth falle, na fydde ti wedi wneud mor gynt â hynny? Yn bendant, fi'n credu chymod unwaith i chi yn o ddydd i ddydd, mae mor rhwydd i jyst i aros yn hwnnw. Felly oedd yr cyfnod glo yn esgus da, o'n i ffili mynd i'r ysgolion, a fi wedi cyflenwi yn lot o ysgolion dros Geredigion, mae'r fwy o blant fi'n paso ar yr hewl, maen nhw'n ugeiniau, mae'r rei hynna 10 ar 20 a mwy. A fi'n gweud,
mae plant yn gweud, o ti arfer dysgu nhw? On. So ma' hwnna'n, bob tro ni'n mynd yn y car, byddai'n gweld rhywun, o'n i arfer dysgu yn rhyw ysgol neu gilydd. Odi'n bendant oedd e'n sbardun, a oedd e'n esgus da felly i gymryd y cam, achos hwnna yw'r peth caleta, felly yw cymryd y cam na i fentro i fyd, o'n i ddim yn gyfarwydd gyda. Chymod, chi'n mynd i'r ysgol, chi'n dysgu, chi'n dod gytre, mae rhywbeth bach neis yn dod o mis i dalu chi am eich gwaith caled, a so chi'n fawr meddwl dim am rhwng hynny, efe. Ond mae byd busnes yn hollol wahanol, a sa'n gwybod, ma fe'n her newydd bob dydd sydd yn neis, a hefyd o fewn y swydd mae, chymod, byddai'n gweld pobl neu'n siarad gyda pobl neu'n delio gyda pobl diarth, rhai'n gyfarwydd, a mae pob dydd yn wahanol sydd yn neis iawn. Ond yn ystod y cyfnod clo na, o'n i'n falch iawn o gael rhywbeth i wneud. Oedd y 3 gytre fan hyn. Fi oedd y gŵr yn mynd i'r gwaith i Abertawe bob dydd, nath e ddim stopo yn ystod y cyfnod clo. So oedd e'n neis i gael rhywbeth i anelu ato, rhywbeth i feddwl amdano, yn hytrach na jyst bwydo'r 3 plentyn a trial wneud y gwaith cartre ar-lein tragwyddol na. Ie. Ond A mae gobeithio... fe teimlo fel oes yn ôl, o'n i edrych ar y ffilm na, Ie. ond mae Dana fel cryten, Dwi'n beth, o'n chymod. i ffili credu gweld Dana, achos falle bod chi ddim yn gwybod rhai sy'n gwylio, ond yn ddiweddar, dwi wedi cyflwyno o'r fferm i'r fforc oedd Meinir a Dana gyda ni yn ystod y dosbarthiadau yma, a dwi'n methu credu mae Dana'n dalach na fi erbyn hyn, a mae'n hyderus, ti'n meddwl, oh my gosh, a mae'n dwlu am bwyd, a ti wedi dylanwadu arno nhw, dwi'n meddwl, fel plant. Fel wyt ti wedi cael dy dylanwadu gyda dy fam a dy mam gi. A dyma'r cwestiwn nesaf. P'un o nhw sydd wedi dylanwadu fwy arno ti? Naill O, mam neu mam gi? wel, y ddwy wrth gwrs, a fi'n credu oedd mynd gyr hyd fechan o'n i'n galw. Mam dad yn synod in, oedd hi'n tipyn o gogydd hefyd. Fi'n cofio hi'n torri, chi'n cofio torri'r bara menyn, a dala'r dorth ar Ie. gillell. A A oedd e mae mor hyn wedi den, wneud... sa'n siwt oedd hi'n gallu torri fe mor denau. A Ie. fi'n cofio na, oedd hwnna'n rhywbeth, chmod, mowr yn fe, a mynd lawr wedyn y cael llon gol o fwyd, wastad bob tro gyda hi. Ond wrth gwrs, o'n i wedi cael yn magu gyda mynd gi, gytre yn ffosffin, a mam wrth gwrs yn y pantry, o'n i'n, wel, rhwng y ddwy o nhw wedi gwir, o'n i'n dod nôl o'r ysgol ar y bus, ambell waith fydden ni'n stopo yn ffosffin yng Nghella, neu fydden ni'n mynd lawr i'r dre yn Llambed a mynd i'r pantry a cael sgwlc bach wedyn ar ôl ysgol, a ie, oedd e'n brofiad mawr, ond yn bendant, chymod, mae'r ddwy ohonyn nhw, maen nhw wedi bod yn bwydo ta beth sy'n mlaen, mae wastad bwyd ar y ford, a chymod, hyd yn oed erbyn heddi mae boes yn dod i gneifo, neu rhain dod i helpu wrth y cynheia, a yn rhan fwyaf o ffermydd drws clo sydd yna, ondife? Ond maen nhw'n lwcus iawn, maen nhw'n ffili credu, chymod, boes y cneifo yn dod, a maen nhw'n gweld y ford, a maen nhw'n gwybod, so nhw'n mynd i greifo lot ar ôl ni. O'n i'n siŵr o fod yn ymladd am y gorau i gael y swydd gyda chi ar y A dim, fferm. maen nhw'n joio. Ond mae rhaid fi gyfadde, dim gwraig ffarm ydw i. Mae ngŵr i'n gyfrifydd yw e wrth i waith yn rhedeg busnes yn Abertawe. O'n i yn byw ar ffarm, a tŷ ffarm ydyn. Fi o'n i lwcus iawn i ni newydd ail wneud a symudon ni mewn just cyn Covid, oedd e'n amseru arbennig i wedi gwir. Cwbl wedi dod at ei gilydd yn berffaith, yn dod e? Oedd, a o'n i wrth gynllunio yr gegin hefyd, oedd 2 ffwrn, sa'n gwybod shwt feddylion ni am 2 ffwrn, ond na beth o'n i rili moyn, ond oedd e'n rhy ddrud, a mae gormod o gardi yna i, oedd un o'r dror, beth chi'n galw, plate warmers. Thomas, ie. Ond oedd reina mor ddrud, a rhyw 4-5 plat, oedd yn dala, wel, i ni'n 5 yn hunain, erbyn bod yn par a teulu hi, maen nhw'n 5, so na 10, mam a dad, a tylwyth yng nghyfred. Dwi'n meddwl, os yn werth fi gael plate warmer, mae'n man i fi gael ffwrn arall, sy'n rhy bris, a gallai gael faint o blatau fi moyn mewn na, so fel i fi oedd hi, a mae fe erbyn hyn yn rili, enwedig nawr wrth bod yr Nadolig yn agosau, mae 2 ffwrn yn mynd yn aml i fi dywir. So, achos ti wedi danfon pecyn o Brownies Hathren i ffrindiau yn Llundain i fi un flwyddyn nawr nhw wrth eu boddau, achos o'n nhw ddim yn dysgwyl e, a i gael rhywbeth sydd wedi cael ei wneud gytre, oedd e'n rhywbeth bach rili arbennig, ti'n mwyd. Hytrach na mynd mas i rhyw siop i brynu Ie, rhywbeth. ie, Ie. ie. Ond gan bod ti wedi sôn am dy fam, dwi'n siŵr, dwi'n iawn yn dweud, oedd dy fam yn gyfrifol i raddau am y twf gwely a brecfast ar fferm di, nath hi lot, chymod, mae lot o wragydd fferm ardal Ceredigion ardal Llambed wedi bod yn gyfrifol am poblogrwydd hynny mewn ffordd, yn dyn nhw, ti'n mwyd? Do, fi oedd hi, a fi'n credu oedd sawl un yn yr cyffiniau, oedd Leri Pentre gyda ni'n amlwg iawn, yn neud lot gyda'r gwely a brecwast.
ond fi'n credu, chymod, unwaith ath hi wedyn ni i'r pantry, na fe, wel, oedd hwnna'n, chymod, ar y pryd, oedd dim lot o fenwod, falle o'r cyfnod na yn gweithio, chymod, oedd dwy ffrind benna. O, ni wedi colli sain ti, Meinir, am rhyw reswm. Chi'n clywed fi dal? Ni'n clywed chi, Hazel, ond methu clywed Siaradwch to, Meinir, cael gweld. Okay. O, O, na. na, ni wedi colli Meinir. Reit. Mae'n gweud coch yn o'n ti, Meinir. Na fo. Na well? O, na fe, Ie, gwell. ond sam beth i ddigwyddodd yna, ie. Na, na. Ie, so, chymod, Lan oedd i yn mewn... uchel yn gwman, ti'n gweld yn wyt ti? So, Ydw. ti'n cael gwahanol signal a beth i ni Ydw, lawr yn fi'n y gallu gweld gwaelod. mast pencarreg o'r tŷ, Ie. cofiwch, ond ie. Ie, felly, ie, oedd e'n, chymod, gwahanol fyd yn dyfa chi'n meddwl am wragedd nawr. Mae'n anghyffredin os oes rhywun gatre, yn dyfa. So, ie, oedd e'n tipyn o ddalanfod, mae'r rhai gweud rhwng popeth, ie. Achos o'n nhw wedi creu llyfr reseitiau, dwi'n meddwl. Mae dy fam dal yn chwarae rhan bwysig pan ych chi'n cael mynd mewn i gael brecfast i godi arian. Ydy. Listen, i fi'n dod atoch chi Bron Devi, cael brechdan bacon, y bacwn. Ydy. Mae wrth i bod, a mae'n, i wedi gwir, mae wedi bod yn lot o gefen i fi o ran y fusnes, achos fi yn arlwyo hefyd, dim ond posto brownies o unrhyw ddigwyddiadau lleol, sdim dal, ni wedi gwneud cwbl o briodasau, wel, oedd hi'n priodas anferth, i wedi gwir, wnaethon nhw ladd a rostio eidon cyfan ar gyfer y briodas. Oedd hi am briodas fawr. A o'n i'n lwcus iawn ohoni, chymod, mae'n wybodus iawn ac yn gyfarwydd iawn ar, mae'n hen lawer y peth yn fe, chymod, so oedd hi'n gallu, chymod, gweithio mas faint o, sa'n gwybod, faint o bethau sy'n eisiau, chymod, bob pen ar gyfer 100, ar gyfer 200, chymod. A mae'n mor cool. O, Ydy. Mae'n mor cool dy fam. Sy'n ydy. byd yn Ydy. ddechrau yn y mynd rhywbeth. O, na, cwl dychrynllyd i wedi gwir. Ie, so mae hi wedi bod yn lot o help i wedi gwir, a chymod yn aml byddwn ni'n neud te angladdau, a ambell waith dawn chwar hefyd i helpu, mae dwy grwten gyda hi hefyd, byddan nhw'n helpu, mae Deina, ond maen nhw'n cyrraedd rhyw oedran le, dwi'n mynd cwl rhagor. Reit, wel, wyt ti wedi sefydlu'r busnes yma, llwyddiannus ti hwnt, a gwneud hynny ar-lein. Ti'n meddwl bod hynny wedi bod yn well i ti na agor siop falle, a gwerthu mewn siop? Wel, mae wastad yr opsiwn o agor siop, achos chymod oedd y caffi gyda mam yn Llambed, y pantry, a mae fe dal yn segur ers Covid i wedi gwir, ond fi jyst yn meddwl, mae cyn lleied o bobl yn mentro mas erbyn hyn, mae pawb yn tueddu siopa ar-lein, bydden ni wrth fy modd yn neud, sy'n ni'n gwybod bydden ni'n cael llond lle bob dydd, a gorau ni jyst sefori, ynddo fe. Ond chymod, mae cymaint o gaffis, mae caffis a siopau trin gwallt a siopau lusen sydd yn ei Llambed fwyaf. Lot o siopau neis dyn ni, ond na'r mwyafrif sydd yn ni. So, fi ddim yn gwybod os oes gyda ni ddigon o bobl i gynnal yr holl gaffi sydd na i ddechrau heb sôn am agor un arall, ynddo fe. Ond sy'n chi'n gallu garantio i fi bod llond lle bob dydd a gorau ni fori. Reit, mae rhaid i ni gyd ddod fel aelodau Merched y Fawr i ddod i byta gyda ti. Felly, digwydd i un diwrnod, pwy a wyr, ie. Ie. Felly, pa mor bell mae Brownies Hathren wedi teithio? Wyt ti'n gwybod beth yw'r pella ti wedi postio? Wel, y pella fi wedi posto i mas i Sbaen. Fi wedi cael cwbl o, do. Fi wedi cael archebion o Awstralia. Archebion o Wlad Pwyl fi'n credu oedd hi. So mae'n rhyfedd fel mae pobl yn clywed a mae fe dal yn llorio fi weithiau i feddwl bod y pobl ma sy'n byw ymhell bell o fan hyn wedi clywed amdano i ddechrau, heb sôn am munud trafferth o archebu a danfon, chymod, mae fe yn deimlad bach neis iawn i wedi gwirthwch chi bod pobl wedi newis i de, mas o'r holl ganodd o gwmnïod sydd, ynddo fe? O, ti'n iawn, achos mae Brownies yn boblogaidd tu hwnt. Ydyn. Bob math gael ar... Ydyn. Ac ydy'r enw, felly bod rhywbeth bach eitha arbennig. Oedd hi'n job i ddewis enw pan o'n i'n wylo am enw i'r cwmni, achos o'n i eisiau rhywbeth oedd yn gallu cael ei ddweud yn eitha rhwydd yn y Gymraeg a'r Saesneg, a mae hwnna'n, so pob beth yn gweddi ar gyfer hynny wedi gwir. Chymod a'r popeth sydd gyda ni. Ond maen nhw'n dod i ben y Hathren yn eitha da. Ydy, mae Hathren eitha rwydd i ddweud efo Dafod yn... Ydy. Ydy. Felly, os gyda ti unrhyw gyngor, a
i gynnig falle i unrhyw un sy'n dymuno dechrau busnes newydd, neu nawr bod ti wedi wneud e, beth bydde ti wedi wneud yn wahanol falle? Ti'n meddwl, os gyda ti restr ôl, wnaethon ni ddim o hwnna eto, ne? Na, i wedi gwir, mae pob diwrnod chymod chi yn dysgu wrth bod chi'n mynd mlaen fel yn pob swydd, ynddo fe? A chymod yr ochr ariannol, chymod chi'n cael help o'r gyfrifydd, ynddo fe? Ond Ti'n chymod, byw mae gyda un. swydd... Yr eto? Ti'n byw gyda un, ti'n Ie, wel, ffodus mae'r un iawn. pethau byw gyda adeiladwr, ynddo fe? Ie. Ie. Ond, chymod, beth o'n i'n mynd i weid fyna, mae pob swydd, chymod, mae heriau gwahanol o fewn y swydd, ynddo fe? A fel o'n i'n gweud, fi'n dysgu wrth bod fi'n mynd ymlaen i weid y gwir. A'r her yw, chymod, ar y dechrau pan ddechreuais i, oedd pawb yn hala parsel at y byd e betws, ynddo fe? So mae pethau wedi newid, wrth gwrs, so mae'r Nadolig ar ddod nawr, a mae pobl dal yn anregu drwy'r post, sy'n beth da iawn i fi, weid y gwir. Ond mae A ti lot o bobl siŵr? lleol hefyd yn nghefnogi sy'n lwcus iawn. Ie. A allan nhw dod i bigo nhw lan wrth o ti sydd ddim Ydyn, ddim. maen nhw'n casglu, ydyn. A mae hwnna'n bwynt, achos mae'r post wedi cynyddu o'n pris yn dweud dros y Ydy, cyfnod ers i ti ydy, ddechrau heddi. ydy. Achos dwi'n methu hala llythyr neu cardyn yn y post nawr. Dwi'n goffo meddwl os digon o bris dy fi, a sawl cardyn dwi'n ei bosto yn y dolyg leni. Ie, ie, fi'n gwybod. Ydy. Mae popeth wedi newid i wedi gwir, ydy. Ond maen nhw'n gweld hynny pan maen nhw'n archebu ar-lein gyda ti, maen nhw'n gwybod yn iawn beth yw'r pris postio cyn Ydyn, archebu'r. ydyn. Ie, gwych. Reit, dwi'n gwybod bod ti yn dipyn o gamster pan mae'n dod at y cyfryngau cymdeithasol a defnyddio hynny i farchnata, achos dwi'n chwerthu'n bob tro fi'n gweld rhyw TikTok gyda ti. A'r un sydd wedi wneud i fi rili chwerthu'n yn yr wythnos hyn oedd Jude Law, yr actor yn y ffilm The Holiday, pan nath e weld Hathren Brownies. Sef mo siwt nes ti hynny. Dwi'n gwybod mae ti sydd wedi wneud e, a treni sy'n ni wedi gallu dangos e i Na, raddau. Jude Law halodd e i fi. O, a fi'n dwlu am y negeseuon. Siwt wyt ti'n nabod e? Siwt wyt ti wedi cwrdd ag e? Ond os nad ych chi wedi gweld e, fyddwn ni'n gweud wrthoch chi gyd, ewch i wylo am TikTok Hathren Brownies, achos mae fe'n really ddoniol i weld, achos mae fe'n neud fel rhyw double take yn dweud Meinir, a mae Meinir yn y gegin jyst yn edrych fel bod hi'n synnu bod e wedi dod o hyd iddi, chymod, mewn ffordd, ie. Ydy. Mae hwnna'n rhan bwysig iawn i wedi gwir o'r gwaith yw hyrwyddo yr cynnyrch a wrth gwrs i werthu fe ar-lein yn dyfech chymod i demtio pobl i brynu. A fi wedi bod yn lwcus, fi wedi ymuno gyda dwy lyd fach a maen nhw yn rhoi syniadau mas o bore fory nawr, bore dydd Gwener, maen nhw'n hanfon e-bost a mae syniadau bach mewn myni. Ond fi'n credu mwyaf gyd o syniadau fi'n cael o fyny, fi'n gweld rhywbeth wedyn, yn meddwl, o ie, fi'n licio'r syniad na, a trial arbrofi, ond mae fe fel swydd arall i wedi gwir, ar ben y gwaith, ambell i ddornod chi'n meddwl, le mae amser dy fi bobi, achos mae'n eisiau gwneud, chymod, rhyw reel neu rhyw fath o glip, chymod, a mae fe yn mynd at tipyn o amser, a ydy, ond fi'n licio fe o ran, mae'n cadw fi yn effro a cadw'r marble sy'n fynd. Ond wyt ti yn mynychu cyrsiau? Dwi'n gwybod bod Do, ti'n... wel, nes i dalu am y profiad, ond oedd e'n anhygoel o brofiad. Is i lan i ochrau y Cotswolds o'n i fyna. A joyous is i lan yn y car, gadwys i plant, wel, y doi leiad e. Wel, mae'r un lleia yn 15 a'r un canol yn 2 ar 15 a'r un hyn a'n 20, ond gadwys i'r ddoi yn yr ysgol a drifo lan yn hunan lan i'r stopes i yn Roson Wai, o'n i wedi paso hi bod na ganodd y weithiau, eriod wedi bod na, ddylais i weld siw, sy'n gwybod fi rod i bod na, stopo fyny, mlaen wedyn, a chymod yr llefydd mwyaf cyfarwydd fyna de, Stow on the Wold a Burton on the Water, so beth i fyny yn porri trwy siopau bach a cael hamddena a wneud yn gywir fel yn siwto fi. A fi'n jyst i ryw westi bach wedyn mas, wel, wedi gwir, tafarn bach oedd e'n nghanol y wlad, a wedodd y boi, o'n eisiau bwco ford. Bwco ford, dwi'n meddwl, ddim uned byw na. Is i lan, ni gael molchad, is i lawr. O, llon lle yna erbyn ni. So, lwcus O, o'n i wedi bwco, a gwrfod, oedd y ie. bwyd yn fendigedig. A oedd e jyst yn ganol unman, chymod, fel oedd e'n anhygoel. Mynd fyny, a wedyn, dronnodd wedyn, lan i Bampton yw enw'r lle. A fyny maen nhw wedi ffilmo
Downton Abbey, ond dim yr tu fas, y pentre. So le oedd y pentre yn cael ei ffilmo. Ie, Wel, a ie. fydd oedd lle bach pert, sobor o bert i wedi gwir, so ges i dro bach fyny, so ni wedi mynd digon cynnar i gael pip round, a wedyn i Bampton Hall, le mae Matthew Rice, sef cyn o'r fi'n credu yw e, fi'n yn siŵr yn hollol o'r sefyllfa, cyn o'r Emma Bridgewater, chymod hwnna sy'n neud y llestri Nid y bach pert llestri, ar ie, ie, ie. cwpanau. A yn ei di fe, wel, na beth oedd lle pert fyny hefyd. So fi o'n i rownd y tŷ, chymod, a bydd mae'r gerddi yn anhygoel dy a mae fe'n ddarlunydd. Fi'n credu bod e wedi cynllunio lot o'r cwpanau a pethau sydd gyda hi. So oedd e'n brofiad anhygoel a cwrdd â lot o fenwod yn yr un sefyllfa fi jyst wedi magu bach o bloc wedi dechrau busnes a'n trial hyrwyddo fe wedyn trwy'r cyfryngau cymdeithasol a mynd ar gwrs a enjoyais i mas draw, oedd e'n lyflu wedi gwirthio chi. Mae'n rhaid bod y plant i gyd yn hyderus tu hwnt yn defnyddio'r ffôn a gallu helpu ti gyda pethau fel hynny, oedden nhw'n gadael ti O, na. diw na. Ie. Na, Ond, anobeithiol i wedi ie. gwirthio chi. So Na, na. ti oedd wedi creu y llun ohono ti yn eistedd ar ben un o'r bocsys, ges i O, afon o'r llun o ti, yn llun fach a mae'r bocs yn fawr, a o'n i'n meddwl, mae rai fi ofyn iddi shwt mae'n i'n neud na. ie, ie. Lyfar iawn, ie. Ie, ydy. So, chymod, pethau chi'n dysgu, na fe, felly bod nhw'n eitha dibwrpas, ond mae fe'n eitha her i feddwl, fi moyn neud hwnna, shwt fi'n mynd i neud e, a trial datrys y broblem wedyn. Ie. Ie. So ti'n meddwl pan wyt ti'n gwerthu nawr, ti'n gweud bod nhw wedi mynd i Sbaen, oes na reole pan wyt ti'n postio bwyd, neu achos bod nhw'n low risk, beth maen nhw'n galw low risk, mae'n Ydyn, digon ydyn. llwgyr ydyn Dim ond un parsel fi wedi wneud, fi'n credu ar gyfer y Nadolig oedd e. Maen nhw wedi mynd i Ogledd Iwerddon hefyd. Maen nhw'n aml yn mynd lan i'r Alban, llefydd seriod, clywed amdano. A mae lot o lefydd yng Nghymru, o'n i rywyd yn gwybod amdani nhw, a maen nhw'n cyrraedd na. So mae fe'n eitha anhygoel i wedi gwir. Mae bob tro mae'n sobri fi a meddwl, a beth fi'n joio neu wedyn yw sgwennu'r negeseuon bach mae pobl yn Ie. cael. O. Mae fe mor bersonol a mae fe'n, chymod, mae fe'n, teimlad bach neis i wedi gweud bod chi'n neud rhywbeth i yn aml iawn bydd rhywun falle wedi colli anwyliad neu tŷ newydd neu babi newydd neu rhywun yn sâl. So chi'n teimlo fel bod chi bron yn rhan o'r broses o helpu i wella'r person bach na wrth hala'r brownies, chymod? Fantastic. Nawr, fi'n gwybod bod ti'n mynd i gynnig rhywbeth arbennig i ni fel aelodau Merched y Wawr, ond cyn i ti'n neud hynny, beth am i ni ddangos nes i pwynt pŵer i Anharad o lot o wahanol bethau wyt ti'n ei greu. Felly dwi'n moyn cael pawb nawr yn ysu am pigo'r ffôn lan neu mynd i'r wefan a archebu. Felly Anharad, os gewn ni weld nawr, jyst y pwynt pŵer yn dangos y gwahanol bethau sydd ar gael, a wedyn gei di esbonio beth yw'r del os lici di. Mae'n wedi gwir newydd ddod o Fro Pedyr, yr ysgol uwchradd yn Llambed i fi hyn oedd ffair Nadolig fyny, so wedi raso fyny fan hyn i fi. O, da iawn ti. So ti wedi gwerthu allan hyn o'n barod? O, wedi gwerthu popeth yno. Do. O, na chi. O, mae hwnna'n, fi'n dwlu am hwnna. Fi'n licio unrhyw beth gyda siocled wedi toddi drosto fe i gyd. So rhain rei vegan a di-gluten. A fi'n licio adeg y pasg pan ti'n rhoi marzipan ar bethau. Ie. Dwlu am marzipan. Mae'r lluniau na ges i ffotograffydd proffesiynol i ddod i tynnu rhai O, fe lluniau fi wedi cyfocs. gadael e mewn, cwy'n eistedd ar y bocs. O, go mam, mae'n edrych yn go sir yna. Ie. Achos wyt ti nawr yn eitha hyderus yma mas a wneud ffeir y bwyd y pethau a hyrwyddo dy hunan yn mas, ti'n meddwl, dwi'n Ydw. gweithio gytre wyt ti'n neud Oedd hwnna'n bellach. brofiad hefyd i weithio gyda, beth yw enw i, un o Lerpwl yn illodd i'r, ddim yn cofio beth yn illodd i'n gywir, Heili yw enw i, a mae'n Y Foodie Festival yma, ie. foodies, ie. Ie, Oedd hwnna'n brofiad da. ie. Reit, os ni wedi temptio'r aelodau, be ti eisiau gynnig iddyn nhw, Meinir? Achos fi'n siŵr bydden nhw gyd yn falch o glywed y dar nesaf yma. Ie, so mae gostyngiad da fi, os oes diddordeb gyda rhywun, wrth gwrs fydd yma i werthu i chi, ond os i chi chwant rhywbeth bach, neu a rhywun chi'n lli meddwl bydde'n joio cael rhai Nadolig, so mae cod discount, fi'n gwybod y gallech chi hala fe, bod rhoi dy lan falle. Dwi roi fel lan ar y sgwrs, ie, panel Ie, na sgwrs, chi. ie.
Merched yw awr 25, so mae mor rhwydd yna. A mae gostyngiad o 12% fi'n credu yw e. Yn caps i gyd neu Ie. 25 a wedyn jyst i roi hwnna pan maen nhw'n rhoi archeb mewn gostyngiad o 12% fi'n credu yw. 12%. So fi roi hwnna mewn hefyd. Ie, so mae cyfle roi hwnna mewn ar y diwedd wedyn pan i chi siopa a mae bydde'n gostwng y pris wedyn. Diolch yn fawr iawn Meinir, achos byddai'n mynd ati'n syth i wneud hynny nawr. Achos fi'n gwybod bod rai ffrindiau sy'n licio dy brownies di a mae'n neis i gael nhw adeg yn y dolyg ydw e. Reit, beth nath Meinir i fi o flaen llaw, nes i fynd ati i cartre a recordo hi, jyst yn neud un peth bach o'n i wedi dwlu pan weles i ddi'n neud arddangosfa coginio i ni yn gwyl fwyd Llambed llynedd, dwi'n meddwl, Meinir, nes i'r rhain. So, os gewn ni ddangos hynny nawr, a wedyn dewn ni nôl, os bydd unrhyw gwestiynau falle, achos wedyn bydd gyda ni fideo bach byr wedyn, beth wyt ti wedi gwneud TikTok a Instagrams a pethau fel yna, i ddangos reit ar y diwedd. Ond os bod yn harad yn hapus, gewn ni weld, dim ond 14 munud fach yw hon, ond fyddwch chi'n mynd i ddwlu a beth mae Meinir wedi wneud i ni. Siwmai, Meinir ydw i o gwmni bwydydd blasus Hathren, Brownies and Bakes. Dwi yma yng Nghwman, ger Llambed y Bont Steffan yng Ngheredigion, ond yn Sir Gar dwi'n byw. Dwi'n aelod hefyd o Ferched y Wawr yng Nghlwb Gwawr Cwman ar Fro, ac wedi bod yn aelod ers sawl blwyddyn bellach ac yn lot o hwyl ac yn edrych mlaen am yn nosweithu misio ni. Dwi wedi sefydlu'r busnes ers dros 5 mlynedd erbyn hyn, athrawes ydw i, am wrth gwrs yn ystod y cyfnod clo, oedd hi'n amhosib i fi mewn i'r ysgolion, felly meddwl am rhywbeth yn wahanol i wneud, ac wrth gwrs mae cefndir arlwyo a bwyd yn y gwad, gyda mam wedi bod yn cadw caffi'r pantri ers dros 20 o flynyddoedd. Felly, bwrw ati wedyn i defnyddio y rysait oedd gyda fi ar sawl blwyddyn a gwneud brownies a pawb yn joio nhw. Felly, penderfynu wneud y cam mowr o ddechrau sefydlu busnes yn ystod y cyfnod clo. A dyma fi, dal yn mynd amdani ac yn arlwyo ac yn bwydo ac yn posto nifer o focsys dros y Deyrnas Unedig yn ddyddiol, wythnosol a misol. A diolch i chi bob un sydd wedi'n nghefnogi ar hyd y daith wrth gwrs, os mae hwnna'n rhan bwysig i gael y gefnogaeth. So na beth o'n i'n meddwl, rhyw rysait bach digon syml sydd gyda fi. Gan fy mod i'n posto bocsys o brownies mas yn y post. O'n i'n meddwl, wel, os byddwch chi'n derbyn eich bocs brownies, byddwch chi'n cael parsel bach yn debyg i hyn. Ac wrth gwrs, ynddo fe mae'r brownies. Maen nhw'n cael eu gwerthu fesul 12 mewn pecyn. Ac o'n i'n meddwl rhywbeth bach yn rhwydd am ar Nadolig, y nesau wrth gwrs ar y gorwel dyn ni. Rhywbeth bach rhwydd gallech chi wneud i noson fach, neu rhyw barti arbennig a chlysur arbennig sydd gyda chi ddathlu jyst cyn y Nadolig fel hyn. Felly, ewn ni amdani. Dewch ta fi. Dwi'n drio defnyddio pecynnu mor di-wastroff ac sy'n bosib i wedi gwir, felly mae'r pecynnau yma yn gallu cael ei ailgylchu neu defnyddio i greu compost wrth gwrs. So, dyna'r holl bwrpas o bod cadw bant o'r plastig sydd yn gallu wrth gwrs yn llygru a ddim yn dda iawn i'r amgylchedd. So, na pam mae fe mor syml a felly yn adlewyrchu yr ffermdy ni'n byw yndi fan hyn yng Ngorllewin Cymru. Yr syniad yw gyda'r rysait yma yw creu beth o barseli bach o siocled. Maen nhw'n ddelfrydol ar gyfer i'w rhannu, so maen nhw fel math o, fi'n disgrifio nhw fel Scotch egg, ond yn siocled i gyd. Felly gallwch chi gynnwys unrhyw beth yn y canol, yn aml iawn byddai'n defnyddio bisgoff yn ffefryn mowr, a mae'n fe mor syml a mynd â llwyed o'r bisgoff fel i chi'n prynu fe mewn jar a'i rewi fe, ac yna mae hwnnw wedyn fel yr wy wrth gwrs yng nghanol y Scotch egg. Felly mae bisgoff, Nutella yn boblogaidd, peth arall wrth gwrs nesau at y Nadolig yw Ferrero Rocher sy'n wastad yn ffefryn mowr dy pawb amser y Nadolig. Beth sydd gyda fi heddi fan hyn i ddangos i chi yw'r Lindor. Mae rhain yn gweddi'n berffaith achos i siap
a'i maint nhw. Felly, gallwch chi gael gwahanol flasau, mae rhai cnau, mae rhai siocled gwyn, mae rhai siocled a wedyn wrth gwrs siocled tywyll i gael. Ond llwch chi ddefnyddio beth chi eisiau. Maen nhw hefyd yn gwneud peli bach siocled oren hefyd amser yn Nadolig. Felly cadwch lygad mas, a fel o'n i'n gweud llwch chi dodi a gwneud unrhyw lenwad i chi eisiau mewn gwirionedd. Felly, beth byddwn ni'n awgrymu yw tua gallwch chi wneud nhw'n fwy neu'n llai yn dibynnu fel chi eisiau. Byddwn ni fel arfer yn defnyddio tua 2 ddarn o'r brownie ar gyfer un pelen. Felly, dwi'n mynd i wneud 3 fyna nawr, felly mae dwi wedi 3 darn yn barod. Dwi'n mynd i roed yn menig arno yn barod i drafod. Reit de. Tip, os ych chi gatre a gwneud hyn heb fenig, newch yn siŵr bod eich dwylo chi bach yn llaeth. Mae fe'n ei byd o waniaeth dyw y siocled yn stico gymaint. Felly, hefyd tip arall, yw tybych chi'n meddwl roed yn canol, newch yn siŵr bod chi wedi agor nhw cyn dechrau, achos mae fe'n arbed lot o fysa bwda ni, wedi gwir. Felly, mae popeth yn anoddach gyda'r menig, ond newn ni wneud 3 gwahanol glas nawr. Mae gyda ni siocled a siocled tywyll a siocled gwyn. A mae'r rhain wrth gwrs, beth fi'n awgrymu yw gyda rhan fwyaf o'r brownies dwi'n gwerthu, yw y syniad yw, unwaith bod nhw'n cyrraedd yn y post gyda chi, yw gallwch chi roed y brownies mewn yn yr meicrodon am jyst rhai eiliadau, dibynnu ar eich meicrodon chi, jyst i gael nhw'n gynnes, maen nhw'n blasu, fel sy'n nhw'n newydd o'r ffwrn i wedi gwir, felly mae fe'n rhoi blas ychwanegol iddyn nhw. Reit, felly, yn syml iawn, beth dwi'n gwneud wedyn yw newch yn siŵr bod eich brownies chi'n feddwl, os maen nhw'n newydd ddod o'r oergell, mae'n tipyn mwy o waith caled i'w drafod. Felly gwasgu yr 2 ddarn o brownie, ac yn syml iawn rhoid eich llenwad yn ei ganol e. A wedyn wrth gwrs mae mor syml wedyn a just gwasgu nhw at ei gilydd fel hyn, mewn i belen fach. A na ni wedi creu yn scotch egg bach siocled ni. Fel wedys i, maen nhw yn delfrydol i'w rhannu, ond wrth gwrs byddai ddim yn barnu os ych chi yn teimlo bod chi'n gallu bita un eich hunan. Felly dyna un wedi wneud mor syml yna. Byddai'n rhywbeth neis falle wneud gyda'r pantos cyn Nadolig, anrhegion falle i'r athrawon i unrhyw un chi'n gallu meddwl am dros yr wyl byddai'n gwerthfawrogi. Chi'n gallu cael bagiau bach wedyn wrth gwrs i roi nhw ynddo, a rhibban bach a bydden nhw'n berffaith fel anreg bach yn yr hosan Nadolig, neu fel i chi'n gweld. Fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n dod yn gwrs slic hwnna, a mae'n help wrth gwrs bod nhw wedi dod mas i dymheredd ystafell ers tro bach, os maen nhw yn galed, mae'n tipyn mwy o help. A dyna ni, mae'r 3 bach na wedi wneud. Lyfli. So mae dyn ni'r peli bach yn barod, a'r cam nesaf, wrth gwrs, yw toddi'r siocled. A mae lan i chi pa fath o siocled chi'n defnyddio. Mae Cadbury yn ffefryn mowr yn ein tŷ ni. Fi'n blentyn y 70au o Cadbury yn bwysig iawn pan oedd yr baker arfer dod i'r clos, agor y bwt a fyny oedd y bara a'r cacennau blasus yma, a wedyn wrth gwrs oedd rhaid cael whole-nut bach, ond mae'n gyd ysfang pot o whole-nut bach i ni gytre. Felly mae Cadbury wrth gwrs yn rhywbeth sydd yn dod nôl at gofio'n melys iawn o hynny. Mor syml wedyn a menig to. Torri'r siocled o'ch dewis chi, llwch chi fynd mor dywyll, llwch chi ddefnyddio siocled gwyn. Mae siocled gwyn yn dipyn anoddach i'w doddi. Weithiau mae'n dod mas yn iawn a ambell waith fi'n cael unlleddau gyda siocled gwyn, ond fe welwch chi eich hunan siwrt mae fe'n dod. Felly, beth dwi hefyd yn gallu wneud, a mae hwnnw'n neis, o'n i'n gweud gynnau am peli bach siocled oren, yw rhoi chydig bach o blas oren yn y siocled hefyd. Mae hwnna yn ychwanegu tipyn bach at y blas. Reit a fi doddi hwnna nawr.
fel chi'n gallu gweld. Mae siocled wedi toddi ac yn sgleinio i gyd. Felly mor syml, wedyn fi'n gweld bod 2 fforc yn gweithio cystal ydym. Codi'r belen mewn i'r gymysgedd siocled. A'i droi ychydig bach. Ychydig bach fyna nawr. A arno'r papur gwrthsein i gael mynd i'r oergell. Yr un nesaf, yr un peth. A'i droi e. Os ych chi eisiau, gallech chi roi gadael dda oeri a rhoi e mewn i siocled gwyn neu siocled tywyll o'ch dewis chi wedyn, so gyda chi heinau o siocled ar ei fennau. A troi hwnna eto. Ych chi'n gallu gweld yr botymau bach o siocled gwyn. Mae lot o meddwl bod fi'n rhoi cnau yng ngwaelod brownies gwreiddiol i fi'n gwerthu, ond na siocled gwyn nhw, heinau o siocled gwyn ar y gwaelod. A dyna ni, na 2 pelen yna wedi wneud. Ac wrth gwrs, mae dyn ni siocled dros ben, sy'n eisiau gofyn yn tŷ ni, mae wastad rhywun ar gael i lio'r bisgil, felly dyw hwnna byth yn drafferth yn tŷ ni. Reit, mae hynna wedi mynd i'r oergell nawr, sy'n eisiau gormod amser, nhw'n jyst digon i gael caledu a bod nhw'n barod gallwch chi i addurno nhw, a mae lan i chi wedyn, gallwch chi addurno nhw cyn rhoi nhw'n yr oergell, neu ar ôl. Na i ddangos, mae'r rhain fan hyn gyda fi fan hyn nawr yn barod wedi addurno. Ac wrth gwrs gallwch chi i ddewis beth i chi eisiau addurno nhw gyda. Defnyddio'r peli lint fi wedi wneud yn yr achos yma eto, ond i wedi gwir, fi'n credu mae'r bisgoff neu'r Nutella sydd mwyaf poblogaidd. Fan hyn, jyst ychydig bach o sprinkles, air, mae hynna yn boblogaidd iawn ac yn tynnu'r llygad, a wedyn wrth gwrs yr mafon ffres mae pawb wrth i bodd. Chi'n gallu wrth gwrs creu peli bach o fafon i rhoi yn y canon, mae hwnnw'n gweithio'n dda hefyd. A'r un olaf wedyn yw casgliad o gnau amrywiol a wedi i gorchuddio gyda chydig bach o air yn barod i greu naws yn nadolig. Felly na i dorri un ohonyn nhw nawr, i chi gael gweld. Fi jyst yn meddwl, tro bydd y blat bach gallai ddangos wedi rhoi e'n micro iddyn nhw gael gweld. Reit, felly, newn ni ddewis yr un gyda'r peli bach fan hyn. A defnyddio wedyn cyllell, gewch chi weld, achos bod nhw wedi bod yn yr oergell, dylen nhw i dorri'n go galed hwnna. Ac yn y canol, wrth gwrs, mae gyda ni'r belen sydd ddim cweit wedi torri'n gyfan, ond mae gyda ni'r belen, y brownie ac yna'r siocled. A fel o'n i'n gweud, os ydych chi eisiau, gallech chi orchuddio to mewn siocled lliw gwahanol, a bydde gyda chi cyferbyniad o liwiau fyny. Na i roi hwn yn y microdon am ychydig eiliadau i chi gael gweld sut mae fe'n gwyddnewid i gyd ar ôl bach o wrys. Felly, fel o'n i'n gweud, danteithio'n bach perffaith ar gyfer y nadolig, a mae cwder bach plastig gallwch chi gael a'i rhoi nhw ynddo a'i clymu gyda rhibban. Yna'n berffaith. Reit, mae hwn wedi toddi chydig bach nawr. Ych chi'n gallu gweld mae'r brownie wedi newid i liw hefyd. Mae fe jyst yn toddi yn gymaint yn haws. Felly bydde hwnna'n berffaith. Treat bach amser te, paned, fel i chi eisiau. Beth am rhoi camera? Falle bydd rhaid i Hazel i cael y ddwy sydd ar ôl. Byddwn ni'n gweini wedyn gyda hifen iâ, neu hifen wrth gwrs, gan bod ni'n amser nadolig, gallech chi fod yn cael hifen a brandi. Hifen iâ dwi'n gos bod e'n o'r a chydig bach o mafod neu ffrwythau ffres falle hefyd i weini gyda fe. Fel wedys i, mae fe yn wledd ar gyfer un person, falle mae i rannu, ond lan i chi'n hollol am hynny. Bydd rhain ar y wefan
ar gyfer y Nadolig a mewn marchnadoedd byddai'n paratoi ar eu cyfer yn lleol hefyd. Ond os oes rhywbryd rhyw achlysur i chi eisiau'n arbennig yna cysylltwch a gobeithio gallai fod o help o ddefnydd i chi. Diolch yn fawr i chi am wrando. O, gwych. Diolch eto, Meinir, achos fe ges i ddau i fi'n gydru gyda fi, a nes i ddim rhannu nhw gyda neb, a dim cwilydd o gwbl. Mi lle byta mwy na un ar ben yn unan. Felly diolch yn fawr iawn i ti, Meinir. Dwi'n mynd i agor y llawr nawr i weld os na unrhyw un eisiau gofyn unrhyw gwestiynau i ti, cyn bod ni'n gorffen wedyn gyda'r clipiau bach o'r Instagram a pethau fel yna. Felly, all Angharad agor y cyfan lan falle, dod â pawb mewn? Dwi'n siŵr bod pawb fel fi yn ysu cael darn bach o siocled gan Meinir. Wel, dwi am gychwyn, cos dwi'n ysu brysiau y dydd pan fydda ni'n gallu rhoi yn llaw i mewn. A fi, Bethan. Ie. Oeddech chi'n sôn, Meinir, dechrau bod arferion siopau wedi newid, a ma' nhw ers Covid, wrth gwrs. Dwi yn teimlo yr angen yn ofnadwy yn aml am ryw fath o galwch o'n deli ar-lein neu rhwydwaith neu rhywbeth lle fedra i brynu oddi wrth pobl fel chi yn hytrach na gorfod mynd i farchnadoedd neu... A fyddai'n teimlo hynna o hyd pan fyddai'n mynd o gwmpas y sioe amaethyddol a mewn ryw wythnos falle rwan, chi y sioe iaf ynde. Mae'n biti nad oes na fatha ryw farchnad o fwydydd Cymreig ar-lein, lle. Dwi'n gwybod beth ydych teimlad chi am hynny. Ie, buon ni yn ystod y cyfnod clo, fe sefydlwyd grŵp bach o grefftwyr a pob math o bethau wedi gwir, pob math o grefftau, a oedd hwnnw siop miri oedd e, a bu oedd hwnnw'n boblogaidd iawn, a fi o'n i'n cynnal ambell i noson le o'n i'n cael clonc bach a pobl yn ymuno gyda ni, a oedd hwnna'n llwyddiannus iawn, a bu o'n i yn trafod sbel nôl a bydde hwnnw'n syniad da i ail atgyfodi hwnnw i wedi gwir. Sim byd wedi dod ohono fe, pawb yn fisi gyda'i pethau, ond oedd hwnnw yn brofiad neis i fod yn rhan o grŵp o bobl, Cymru o'n nhw, merched o'n nhw fwyaf i gyd i wedi gwir, a pawb wedi sefydlu busnes mwy neu lai yn ystod y cyfnod clo. Ie. Odi, chi'n iawn, mae'n falle bod galw am rhywbeth fel ni to. Wel, gan bod yr strydoedd yn marw, da chi'n modd, Ie, ie, fawr felly, ynde. ie, Ewch ati, please. ie. Unrhyw gwestiwn arall gan rhywun? Neis gweld yn hylwydd i ma, nawr yn gweld bod Catrin Stevens yma. O! So Catrin yn afon mi'n gir i fechan wrth gwrs, anti-deina chi'n galw un, fe? O! A finne, esyllt. O, esill! O, jiw, sori, esill fach, o'n i'n gweld chi fyna, ie. Na chi, na chi. Gynnwch chi ddim stondin yn y ffair Na, ces i gyfle i fynd na 2 flynedd nôl bellach, gyda Cywain, nhw sy'n helpu hyrwyddo bwydydd y pethau. Chi yn gallu mynd, ond na, sa'i wedi gwir, mae cymaint o stondinau eraill i gael na, felly bach mwy blaengar na fi, a felly mae wyllt i fi gefnogi'n lleol, fel dwi newydd fod yn yr ysgol uwchradd. Dydd Sul, o'n i fod i fynd i Pontchan i'r ffair Nadolig ym Pontchan, ond fi ddim yn mynd bellach achos mae'r ail un, mae fe eisiau mynd i Loughborough di Sadwrn i weld coleg, mae diwrnod agored ag e. So, o'n i'n meddwl, da i byth i ben, a cwca, a do nôl, so wys i na, fi ddim yn mynd i fyny. A mae un arall, mae un arall i gael to, fi'n cofio'n ble, ie. Da i ofyn, ydy'n bosib rhewi Brownies? Ydyn, maen nhw'n rhewyn dda, dim un problem yn rhewi nhw. Bydden ni'n awgrymu bod chi'n torri nhw falle lan yn y pecyn cyn i rhewi nhw. Ydyn, maen nhw'n rhewyn gret, dim un ffwdan nhw. Okay. Yeah. Ac ydy'n bosib, faint ymlaen llaw mae'n bosib gwneud nhw os dydwch bod chi eisiau rhoi rhain anrheg dolyg i rywun ella?
Ie, wel byddai'n posto ch'mod ar gyfer y Nadolig, fel byddwch chi'n gofyn wedyn, yndyfe? Pan 'ych chi'n archebu, chi'n gallu nodi wedyn beth yw'r dyddiad 'ych chi isie iddo fe adael mab. So bydd fel arfer, fi'n defnyddio Royal Mail, gwasanaeth 24 awr yw e fel arfer, ma' fe'n Mm. cyrraedd drannoth fel arfer. Ie, so A, ydi. ac ma' 'ne ddyddiad, ma' nhw'n cadw am dipyn. Maen nhw'n cadw ma' brownies, bydden ni'n gweud wythnos 10 diwrnod yn rhwydd i wedi gwir, ond os rewch chi nhw, bydden nhw'n iawn am tipyn hirach, ynddo fe? Ond fi yn gwerthu mwy na dim ond brownies hefyd. Mae 'da fi Mm. becyn bach o bethau bach amrywiaeth bach nadolig hefyd, cacen nadolig a mince pies a beth yw e, bisgedi bach sinsir a shortbread. So ie, ma pecynnau bach fel 'na'n eitha poblogaidd hefyd i hala. Yn aml iawn bydd Takis yn aml yn cael bocsys bach o bethau bach ffein ar gyfer y Nadolig, felly pobl yn meddwl beth gallai gael iddo fe, a'n aml iawn byddai'n hala i sawl Taki bach yn cael bocs bach o ddanteithio bach gwahanol. O, neis iawn, diolch yn fawr iawn. Na, diolch. Oes 'na Faint faint o archebion mewn wsos da chi'n bostio? Mae fe'n amrywio'n fawr iawn i weud y gwir. Dros, mae Santes Dwynwen credech chi ddim, ma' hwnnw'n boblogaidd ofnadw. Bydd sawl sach yn mynd o 'ma, a wedyn Nadolig nawr bydd enwedig y penwythnos cyn Nadolig pan fydd y posto diwetha, a wedyn sim dal i weud y gwir, falle fydd e'n sa'n gwybod, 5 bocs y dydd, lan i 10 bocs, i 20 bocs, sim un dalu ni wedi gwir, yn dibynnu'n hollol ar y galwad. Mm. Ie. Digon prysur, lle. Odi, mae'n digon i wneud, ydi. A fi'n credu beth oedd yn apelio at ei fwyaf pan ddechreuais i'r busnes wrth gwrs, oedd y plant deunaw dal yn ysgol gynradd a'r ddoi arall yn ysgol uwchradd, oedd yr hyblygrwydd o gallu mynd â nhw'r ysgol, mynd i hôl nhw, gallu mynd i, sa'n gwybod, rhywbeth yn y prynhawn, diwrnod chwaraeon neu ta beth oedd mlaen, oedd e'n hyblyg iawn. Os bydden ni wedi bod yn dysgu llawn amser, bydden ni wedi colli mas ar hynny. Felly mi'n ddiolchgar iawn bod fi wedi gallu wneud hynny a falle chymryd ennill bach o arian gyda hynny hefyd. Ie. Meinir, chi licio siocled? Ydw Ella. i yn? Ie. O, ydw. Wrth y modd. Ych chi'n wedi cael llon bol yn y fan ydych? Na. Ond i wedi gwir, mae'n rili rhyfedd. Byddai yn mynd wythnosau, byddai'r brownies yn apelio dim atai. A wedyn byddai'n cael diwrnodau wedyn, fydd hi'n diened wedyn. Fydd hi yn dangerus. Ydy. Fi bach lan a lawr, ydw. Ond fi'n credu, mae'r heno nawr, Welsh Cakes a threini picker y man a threini'n gloi iawn. Pobl yn ffili credu bod ch'mod am ryseit bach mor syml a mor rwydd, a pobl yn mynd yn wyllt amdanyn nhw rhai cartre fel 'na. A wedyn maen nhw'n eitha ffwdanus i weud y gwir. Mae'n lot yn haws 'da fi i wneud batch o brownies a saco nhw'n ffwrn a mynd i glirio lan erbyn bod fi 'di benni. Maen nhw'n barod i ddod mas. Wel, mae Welsh Cakes, mae'r picech chi fyna yn troi am wyw i chi ateb ffôn neu ateb drws, neu fyddan nhw ddi. Wastad, bob tro. So ydy, mae'n lot yn haws i wneud cacen neu rhywbeth yn y ffwrn, ch'mo'? Dwi'n gofyn un cwestiwn arall a dwi'n ymddiheuro go iawn am ofyn hyn. So chi ryw syniad faint o galoria sydd yn yr wya na? O, gormod! Yy, Na, fel cynhyrchwyr bwydyn, ni ddim yn gorfod cynnwys yr wybodaeth na ar y pecynnau. Ni yn gorfod cynnwys wrth gwrs, wel, i weud y gwir, cynwysion ni gyd mewn rhestr yn ôl beth sydd ar cynwysiant mwyaf, fel arfer wrth gwrs y siwgr sydd ar y top yn anffodus. Yeah. So dyn nhw ddim ar gyfer, ond na un peth i fi wedi bod yn edrych arno a'r brofi gyda yw creu fel peli bach, rhywbeth yn debyg, ond falle mwy o gnau yn dod rheini, a defnyddio dates. O'n i ddim yn styried bod dates o'n i wastad yn bod yn osgoi dates, achos o'n i'n meddwl bod nhw'n uchel iawn mewn siwgr, ond glei dyn nhw ddim yn hala chi gael y speic fel mae siwgr arferol yn neud. So mae dates glei, maen nhw'n argymell, dylech chi fod yn cael un neu ddoi y dydd, bod nhw'n dda iawn i chi glei. Ie. So mae hwnna'n ddiddorol. So mae hwnna'n rhywbeth falle fyddai'n arbrofi mwy gyda yn y flwyddyn newydd nawr, o ran fi'n gwybod bod lot o bobl yn torri lawr ar siwgr, gluten, pob math o bethau a gwahanol diet gyda pobl. Mae hwnna'n rhywbeth yn bendant, yn bersonol. Fi'n trial
trial torri lawr os mae dant melys dychryn gyda fi. Gweud y gwir. So fi yn trial torri lawr a pido bita cymaint menta fi a mae da ni spel i fynd tan y Nadolig yn oes e, ond ie, ie. Fi'n credu bod, gan bod 40 o ferched wedi ymuno heno, fi'n credu bod gyda ni gyd ddant melys i gael, a pawb yn hoff iawn o dy reseiti. Oes na unrhyw gwestiwn arall cyn bod fi'n dangos, gofyn i Anhara di ddangos yr fideo bach byr sydd gyda ni? Gen i ofyn. Ie, siŵr. Jill? A dewis i chi'n dweud bod chi'n neud rhai vegan a di-gluten? Ydw. Do, nes i arbrofi gyda'r ddoi yn un. A oedd pobl o'n i wedi, fi'n cofio pwy oedd wedi archebu nhw, nhw eisiau bod nhw yn ddi-gluten ac yn vegan, ond nhw'n bles iawn gyda nhw. Ond nhw'n hapus iawn. Achos na'r unig beth am biti'r ddi-gluten, fi'n gwybod bod enid yn aml, mae'r fflwr, mae fe fel sef mwy, sa'n gwybod, mae mwy o weiad iddo fe rhyw ffordd, ond os yma fe bron, bach o grunch yn dyfa, dwi ond na, mae fe'n, o'n nhw'n bles iawn gyda'r vegan a'r di-gluten nhw. Ie. Iawn, a heno o'n i'n meddwl, o'n i wedi wneud, chymod, mae pob un a ffys nawr am biti'r Dubai chocolates, yr pistachio. So nes i'r brownie bombs gyda'r pistachio, y past bach, ges i fe'n Sainsbury's, wel, mae rhaid fi gadw bant ohono fe, mae rhaid fi gyfadde. Ond neb moyn pistachio hyn o'n Llambed, so fi credu bod hwnna'n cam rhy bell i bobl Llambed. Fe bryna un o Meinir, fi'n dwlu y pistachio. O, a fan nefi, o'n i beth chi'n galw fe? Yr Amalfi, beth i amser hyn llynedd, achos o'n i'n hanner cant fi a tair ffrind, a fyny gaethon ni flas ar yr siocledi pistachio, boes bach o'n nhw'n ffein, o'n nhw yn flasus iawn. Wedai ddim am biti'r Prosecco a'r pethau eraill, ond do, o'n nhw'n arbennig i weid y gwir. Na, mae bobl, un camri bell i bobl Lambed. No. Os na unrhyw un arall, fi'n jyst gweld os unrhyw law i fyny. Felly dwi'n mynd i roi diolch bersonol i ti nawr, achos ar ôl y fideo bydd Bethan yn dod nôl i roi'r diolchiadau a rhannu gyd. Ond diolch o galon i ti, Meinir, mae wedi bod yn hyfryd gryndo arno ti heno, a wedi atgoffa fi bod e'n hen bryd i fi roi archeb mewn cyn y Nadolig. Felly diolch yn fawr iawn i ti, a diolch i Anharad sydd wedi bod yn gweithio yn y cefndir yn neud siŵr bod popeth yn rhedeg yn llyfn fel arfer. So diolch i ti wrtho fi. Diolch i chi am y gwahoddiad, a gobeithio bod fi ddim wedi syrffedu pob un yn siarad rwtsh yn ddiddiwedd, llai siarad am oriau, na un peth sy'n weithio amdana i. Ond i chi'n mynd i cael gweld nawr fel mae Meinir yn defnyddio Insta a TikTok a pethau i hyrwyddo beth sydd ganddi. Oedd e wedi wneud hyn yn y Saesneg a wario teg iddi, mae wedi cyfieithu'r cyfan yn y Gymraeg i ni, jyst i ni gael cloi y noson cyn bod ni'n cael y diolchiadau. Felly diolch. Wel, dwi'n dach chi yn nghlywed i gobeithio. Meinir, dwi di mwynhau'r noson yma. Sgynnoch chi'n syniad faint. Dwi'n goblin am siocled yn hun i ddechrau ni. Ond dwi'n meddwl bod chi wedi rhoi noson mor gynhwysfawr i ni. Nid yn unig da chi wedi trafod eich resetia a dangos enghreifftiau, ond da chi wedi sôn hefyd am yr ochr fusnes a yr ochr bersonol a y cefndir a'r manteision a'r trafferthion. A hefyd, diolch i ddiw, be da chi'n obeithio i wneud yn y dyfodol ynde? Dwi'n edrych ymlaen am brownie efo datus yn ei chanol i, mae hynna yn swnio'n tu hwnt o flasus. Ga i ddiolch i chi ar ran y mudiad, ac dwi'n edrych ymlaen i'ch cyfarfod chi wyneb yn wyneb yn rwla rhyw bryd, a ysgwelwch yn dda, atgyfodwch Miri, ASAP, lle. Ac hefyd, os newch chi faddau mi, mae'n siŵr fyddai ar y ffôn fori, mae gen i un syniad, swn i'n licio cael eich cyngor chi arno fo ynglyn ag anrheg Nadolig, ond dwi'n siŵr bydd eich gwefan chi fori yn crasio ar ôl heddiw. A diolch i chi hefyd am fod mor feddylgar a rhoi gostyngiad i ni fel aelodau Merched y Wawr. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn cytuno bod ni wedi cael noson flasus.
Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i chi, diolch yn fawr iawn. Cofiwch wedyn pawb, mis nesaf bydd y cracyr Nadolig gyda ni. Felly rhywbeth a ddant pawb o bob rhanbarth yng Nghymru. Dwi'm yn credu bod neb yn coginio gyda ni tro hyn yn ddiddorol iawn, ond mae yna bob rhanbarth chwarae teg wedi danfon mewn i weid beth sy'n digwydd mis nesaf. Ac wrth gwrs yn y cyfamser, gobeithio welwn ni rhan fwyaf ohonoch chi yn y Ffaeria, wythnos i dydd Llun ac wythnos i dydd Mawrth. Bydd croeso cynnes ar stondin Ferched y Fawr. Ond diolch ti Meirin, mae Meinir y fyna mynd nôl i ddyddiau ffermwyr ifanc cwman flynyddoedd maith yn ôl. A ni yw'n ffrindiau beth oddi arni, felly diolch o galon ti am noson hyfryd enw. A hyfryd weld cynifer yma. Diolch i chi gyd, diolch yn fawr.